ah madonna che pelle papà ma si tornata da casa si sono due ore che stengo in franchigia e mamma tanto sta ritirata la mannezza qua fuori sono quattro giorni che hai chiamato no papà ancora non passano ancora non passano che c'è stata manniamo a sera sta raggiando mamma ancora si papà e anche il compleanno di poli bella roba ma a sera il franchigio è studo stufano adesso che mi fanno male l'ucchio permesso che bella famiglia chi ci piglia mazzata la mattina e la sera e chi fa la bella vita qua dentro eh lascia la parte che quella sta ancora ubriaca sta anche ubriaca pieta una birra rocchi adriano sono passato alla grande cina veramente una cagnata ditta ma la mannezza sembra la stessa ammò facciamo tre giure gala lasciamola aperta la mannezza papà papà che cosa hai comprato ma a sera ci festeggio poi lì mamma mostrata ma la luce questa non sta buona con la coccia si aiuta dai cinesi gli dati 50 euro ma hanno dato un robot mo vide lo spettacolo dobbiamo fare dovrebbero lavorare se ne data e ad ora fa spaventa! Aungoli, Poli! Hai visto? Che bella regola, Poli! Che so sti cinesi! Li invendono sempre una nuova! Ma che bella torta! Ma ora questo robot che ci va a fare qua dentro? Questo ti pulisce la casa! Ti puoi andare a lavorare, monnezza! E' un spettacolo, questo robot! Quindi gli ingombrandi non si prenotano più? No, non devi più prenotare! Ti porta direttamente il frigorifero alla discarica! Ma ci mangiamo stella torta! Sì, zio, spegni le candeline! Ma hai zio, auguri! Quella festa di tua sorella! Sorpresa, amore! Ancora fa franchiggia sti? Roghi, avast! Adria... Adria... Mo' hai messo a darmi a fratata, che stava nire nire, c'è un bregata nata vuota! Comunque... Ti ho portato un pensierino... Ti ho comprato anche un braccialetto dai cinesi... L'ho pagato 5 euro! Tieni, tesoro! Uh, quanta si bella, amore mio! Sei tu che sei, e te? Sì, tesoro! Che bello tesoro! Grazie! A te, tesoro! Mo' ci faceva una bella chiantella! Sono qui la pinza! Roghi! Tu io fai un serio se vuoi stare con me, eh! Che hai perso pure la fatica e un zuccherificio! Te so... Ti prometto che torno a combattere, tanto hai perso la fatica... E... Niente... Questo non te lo frega nessuno che costa 5 euro, però è bello! Ti sta anche bene tesoro, vedi? E' bello ma si tirchi, però, eh! Allora tesoro... Prima che ci facciamo la chiantella, massera, finalmente! Domani mi raccomando... Chiamiamo a Nezza... Faleva tutte cose... Che per termine non si capisce più niente! Teniamo quattro frigorifere in armadio ancora fuori! Ti amo, amore! Ti amo, amore! Fammi sognare, massera! Stamattina sono stata un'aiottona... E' ma soppiata l'uffellona... Stanga brutta che s'attaglia! Stanga brutta che s'attaglia! Stanga brutta che s'attaglia! Stanga brutta che s'attaglia! Stanga brutta! Me soffiata di la chapa cendrelle! Stanga, stanga brutta! Me ricordo che si bebe come una cantella! Da Madena, au paese ricchio! Me so un cammanata fine d'aiottona! Me so assedata... Me so starrabata! Me so cavallzata come l'occhendrone! Dopo che sono sciuta da io stona, mi sono fumata pure in un cannone, mi sono occupata di un sparlone, mi sono sviata come un uccanone. E devo passare come un panettone, forse che colpa, tu fa buona, sono scinta a faccia con un ucchione, si mi va scusa con un furgone. Forse che colpa da marijuana, che è un momia piana tra strana, mi è staccata pure di venta all'occhio, un olore fino a sortire l'occhio. Sono giuta da una colina, mi ha nata da una pazzia di vino, mi sono sculata pure a fendina, nata con una sveva come uno cretino. Stank, stank brutta, mi so piante una scioppa chandrella. Stank, stank brutta, mi ha ricordato che si beve come una gazzella. Boste che colpa da marijuana.